Гавриил Чиряев үлэтин саамай эппиэттээх кэрчик кэмэ 1965 сыл алтынньы ыйтан ССКП Саха сиринээҕи обкомун бастакы секретаринэн ананан үлэлээһинэ буолар. Бу үрдүк дуоһунаска кини 17 сыл устата республиканы сатабыллаахтык салайан Сахабыт сирин сайдыы суолугар бигэтик киллэрбитэ. Бу кэмҥэ промышленность балысханнык сайдыбыта. Кини оттон биллэн турар бу Нерюнгри куоратын төрүттээбит. Бу соҕуруу Саха сирин Саха сирин соҕуруутун промышленность өттүнэн туох да сүрдээх күүскэ өрө көтөхпүт киһи буолар. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев бэлиэтээн турар. Бу Гаврил Сечеряев курдук салайааччы биһиэхэ өссө суох этэ диэн. Бу 17 сыл салайар кэмигэр фактически оччотооҕу кининнинэ промышленность улахан суох буоллаҕына, ол аата биһиги Сахабыт сирэ тыа эрэ хаһаайыстыбатынан сүнньүнэн дьарыктанан олорбут эбит буоллаҕына, Вот, кини бу 17 сыл иһигэр бу Саха сирин олох промышленнай-индустриальнай республика оҥорон таһаарар. Саҥа куораттар баар буолаллар, улахан куораттар. Уонна тимир суол кэлиитэ. Вот, эти тыа хаһаайыстыбатыгар буоллаҕына сопхуостартан сопхуостары тэрийии. Урут колхуостар, онтон сопхуостар буолаллар. Ити элбэҕи этэрэ буолуо дии саныыбын. Киэҥ көрүүлээх дэгиттэр салайааччы республика сайдар суола сиртэн хостонор баайга сытарын чопчу өйдөөн, бу хайысхаҕа үлэ көдьүүһүн үрдэтэр суоллары тобулбута. Олох кылгас кэм иһигэр саҥа куорат Нерюнгри, алмаас хостонор Мииринэйигэр хайаны байытар бөдөҥ фабрика, үлэһиттэр олорор Айхал итиэннэ Удачнай бөһүөлэктэрэ тутуллубуттара. В 70-х годах здесь был заложен первый камень, спроектирован этот прекрасный город с проектной мощностью на 100 тысяч жителей. Да, Ленинградский институт проектировал этот город. Этот город мне всегда нравился, я очень часто давно сюда приезжаю, он очень красивый, правильно сделанный, с тротуарами, с правильной планировкой. И вот именно таким его и представлял Гаврилович. Именно с открытием Неринга связано приход железной дороги, развитие вот такого южно-якутского промышленного кластера. И то, что вот сегодня мы запустили еще один карьер, да, сейчас работает здесь компания Колмар, Ильга, Мечел, крупные компании. Это вот все вот проектировалось 50 лет назад командой Гаврила Иосифовича Черяева. Их жизнь и подвиги стихами нам невозможно описать. Мы, их потомки, россияне, должны по именам их знать. Гавриил Иосифович Бүлүү улууһун Кыадаҥдатыттан төрүттээх, быйыл бөдөҥ судаарыстыбаннай политическай деятель төрөөбүтэ 100 сылын Саха сирин общественноһа киэҥник бэлиэтиир. Ол курдук кини дойдутугар Бүлүүгэ бу сыл Чирээйэп сылынан биллэриллэн турар, ону сэргэ үбүлүөйдээх тэрээһиннэр республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕын иитинэн кини төрүттээбит Нерюнгри куоратыгар ыытылыннылар. Я благодарен президенту России, который поддержал наше предложение и выпустил указ о присвоении аэропорту Нерюнгри имени Гаврила Чиряева. Это восстановление исторической справедливости, это дань уважения человеку, благодаря которому и появился, наверное, город Нерюнгри в таком виде, каком он сейчас существует, и получила мощное развитие вся Южная Якутия. Практически все, что мы сегодня делаем, это как раз делается благодаря тем решениям, которые были приняты в 70-е годы прошлого века в Советском Союзе. И, конечно, благодаря той работе, которую Гавриил Иосифович Чиряев, как первый секретарь обкома партии, проводил в нашей республике. Сейчас вот коротко сказали о тех величайших достижениях промышленности, социальной сфере, которые были при нем. Ну и, конечно же, вот город Нерюнгри – это наша южная столица, и ворота воздушные будут отныне носить имя Гаврила Иосифовича Чиряева. Уверен, что в Нерюнгри и дальше память об этом великом человеке будет сохраняться, будет передаваться из поколения в поколение. С этого дня каждый пассажир, проходящий через эти двери, будет знать, что аэропорт носит имя человека, внесшего значительный вклад в историю республики. Хабырыыл Уһуковус аатын бу манна иҥэри өр сыллаах бу Бүлүү дьонун үлэлэрин саха дьонун Нөрүҥгүрү олохтоохторун өйөөһүннэринэн буолла. Аат эҥэриллиитэ үйэлэргэ уонна үгүс сирдэргэ бу биһиги улуу киһибит оҥорбут кылаатын билинии буолуоҕа. Бу аэропорт инникитин. аан дойду таһымнаах аэропорт буолуо. Онон кини аата аан дойдуга барытыгар ааттана туруо диэн биһиги бүлүүлэр киэн туттабыт. Киэн туттар биир дойдулаахпыт бөдөҥ салайааччы Гавриил Чиряев олоҕо норуотугар, эдэр көлүөнэ ыччакка холобур буолар чаҕылхай олох. Кини төрөөбүт дойдутун уоттаах сэриигэ көмүскээбит хорсун быһыыта, чөлүгэр түһэрсибит күүстээх үлэтэ, балысхан сайдыыга сирдээбит үтүөтэ, бар дьонугар муҥутуур кыһамньыта үйэттэн үйэҕэ ахтылла туруоҕа. Гаврил Иосифович Чиряев – это великий руководитель нашей республики. Вы знаете, говоря о времени, когда он в середине 60-х годов стал первым секретарем обкома партии, первым лицом в руководстве нашей республики, и за те 17 лет, которые он руководил республикой, это период самого бурного развития Якутии. Тогда появилась и новая связь, телевидение, жилищное строительство, железобетонные конструкции, первые заводы железобетонных конструкций. И тогда началось развитие Южно-Якутского территориально-производственного комплекса, тогда началась работа по строительству и автомобильной, и железной дороги, которая сегодня дошла уже до Нижнего Бестяха, до правого берега Якутска. И, конечно, много еще другое. И я думаю, что Гаврил Иосифович внес огромный вклад в развитие нашей республики. И в честь Гаврила Иосифовича Чиряева вышла книга в серии «Выдающиеся люди республики» тиражом 950 экземпляров при финансовой помощи Вилюйского улуса. Книга вышла как признание народом его выдающихся заслуг в деле государственного строительства, промышленной революции и наивысшего взлета научного, образовательного и культурного развития Якутской АССР советского периода. Продолжение будет еще величественным и прекрасным, напишет Гаврил Иосипович. Время доказало правильность и искренность этих слов. Ну, нам сейчас так остается только передать эту память нашему молодому будущему поколению. Гавриил Иосифович төрөөбүт үөскээбит Кыадаҥдатыгар айыыларга сүгүрүйэр алгыһы иҥэринэр үрүҥ тунах ыһыах кини бюһугар сибэкки ууруттан саҕаланна. Ол курдук үөрүүлээх миитиҥҥэ оройуон общественноһа, олохтоохторо, бөдөҥ судаарыстыбаннай деятели киэн туттар биир дойдулаахтарын ахтан-санаан аастылар, саха норуотун сайдыытыгар киллэрбит сүҥкэн кылаатыгар сүгүрүйдүлэр. Библиотека үлэһитин кинигэлэри ону-маны көрөн баран олох Гаврил Осипов туһунан кыра информация баар эбит диэн. Онон кини аатын үйэтитэр туһугар үлэлэһэн саҕаламмыта. Бэйэбит медиа сулууспалаахпыт. Олор олору оройуоннары кэрийэн, нэһилиэктэри кэрийэн, нэһилиэктэри кэрийэн киинэ устубуппут, бииргэ үлэлээбит дьоннорун булан, сорохтор онтон аһара сааһырбыттар. Инньэ гынан кыайан туохтаабатахтара, интервью биэрбэтэхтэрэ, но иһин элбэх дьонтон ыллыбыт, учуонайдартан ыллыбыт, спортсменнартан ыллыбыт, артыыстартан ыллыбыт. Оннуттан онно кинилэр бэйэлэрин хайдах кини кытта көрсүбүттэрин, хайдах кинилэргэ сыһыаннаспытын, хайдахтаах улуу киһи буоларын туһунан кэпсээтилэр. Ону оннун биһиги, мин билигин онтубуттан онтон астынабын, потому что бэйэм дойдум киһитэ, бэйэм дэриэбинэм киһитэ хайдахтаах курдук улуутун дьэ кэлэн биллэ. Кыадаҥдалар ыһыахтыыр сааханаан эбэлэрэ саҥа тутууларынан киэркэйэн ыалдьыттары көрүстэ. Манна Гаврил Чиряев биир дойдулаахтара, аймах билэ дьоно ыраахтан-чугастан тоҕуоруһа мустан үйэлээх үбүлүөйү бэлиэтээтилэр. Кини үлэлээн кэлбит кэмигэр докумуоннарын үөрэппитим. Архыыпка. Түмүгэр икки кинигэ тахсыбыта, биирэ 2004-кэ, иккиһэ 2009-ка. Онтон халгы өссө кинигэлэр тахсыбыттара. Оттон бу түгэҥҥэ быйылгы үөрүүлээх 100 сыллаах тэрээһиҥҥэ мин бу Хабырыл Уһукович райком икки секретарын быһыытынан Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээбит кэмигэр анаммыт. кинигэ бэчээттээһинин ситистим. Ол кинигэбит таҕыста уонна билиҥҥи дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук оройуон улуус таһымыгар, нэһилиэктэр таһымнарыгар үлэлиир дьоҥҥо баҕар туһалаах буолуо диэммин саныыбын. Гаврил Иосифович киинэ түспүт, биһигин ыйаабыт Ураһалаах алааһыгар өрөмүөн үлэтэ сыл устата барда. Ол курдук нэһилиэктэн алааска тиийэр суол оҥоһулунна, саҥа дьиэ баар буолла. Итиэннэ тиэргэнэ олоччу күрүөлэннэ. Онуоха бу Ураһалаах өтөҕүн саҥа тутуулардаах тэлгэһэтин нэһилиэктэр баһылыктара кыттыылаах үөрүүлээх арыйыы сиэрэ-туома тэрилиннэ. Төрөөбүт-үөскээбит, улааппыт өтөҕөр Ураһалааҕы саҥардарга, тупсарарга сөбүлэҥ түһэрсибиппит Алроса хампаанньаны кытта уонна сэттэ мөлүйүөннээх үбүлээһини көрөннөр суолун-ииһин, күрүөтүн, хаһаатын, ааркатын, дьиэтин саҥаттан тутаммыт тупсардыбыт уонна оттон былааннаммыт үлэлэр туоллулар. Бу кыччыгый алаастан кини күүс-сэниэ ылан элбэххэ үөрэнэн республиканы өр сылларга халайбыта. Онон оттон кэлэр көлүөнэ ыччаттарга кэпсииргэ, дьон-сэргэ сылдьарыгар табыгастаах буоллун диэммит биһиги маннык үлэлэри тэрийдибит. Ыһыах күн Сааханаан эбэҕэ араас элбэх куонкурустар, куоталаһыылар көхтөөхтүк тэрилиннилэр. Бу барыта биллиилээх бөдөҥ судаарыстыбаннай деятель Гаврил Чиряев үрдүк аатыгар сүгүрүйэ, махтана, кини үтүө аатын үйэтитиигэ ананна. Онтон үбүлүөйдээх тэрээһиннэр оройуоҥҥа сыл устата салҕанан барыахтара.